Hola muchachos, ¿qué tal? Yo estoy bien, sí, yo espero que estés bien también. Bueno muchachos, vamos a empezar entonces a hablar hoy del sonido de las consonantes, ¿sí? Pero no se olviden de poner su gusto, de suscribir en mi canal y de clicar en la campana de las notificaciones, ¿sí? Tampoco se olvide que tenemos vídeos nuevos martes, jueves, viernes a las 9 de la mañana. Vamos a empezar entonces muchachos. Bueno muchachos, hoy vamos a hablar de la Y. Recuerden que esta letra se llama, acá mira, Y o Y, ¿sí? Yo prefiero hablar Y, pero actualmente no se utiliza más esta palabra, ¿sí? Pero hoy hablamos Y. Vamos entonces a empezar con el sonido de la Y, ¿sí? La Y es una letra en español que tiene muchas variaciones en su pronuncia, ¿sí? Principalmente el sonido varía en España y Hispanoamérica. Entonces vamos a ver ahora cómo se habla esta letra principalmente, ¿sí? Cuando hablo principalmente en España no significa que no podemos oír esta variación en la pronuncia en otros países también, ¿sí? Bueno, principalmente en España la Y suena como la I del portugués, ¿sí? Entonces mira, el ejemplo, ¿sí? El ejemplo de abajo acá, mira. Yo soy de Paraguay. Me gusta la playa y la montaña. Mira que todas las letras con Y, sí, con la Y, suenan como una I. Perfecto. Entonces, yo como una I. Soy como una I de Paraguay. Perfecto. Me gusta la playa y la montaña. Todos suenan como una I del portugués. La Y en estos ejemplos suena como la I del portugués, ¿sí? Ahora vamos a ver el sonido que ocurre principalmente, sí, yo nunca oí este sonido en otros países, pero a los mexicanos les gusta hablar de esta manera. Sí, entonces esta letra, la Y, suena como una Y en México, ¿sí? Entonces en México la Y suena como una Y. Mira, solamente al inicio y entre las letras. Mira eso, ¿sí? Yo soy de Paraguay, acá abajo los ejemplos. Yo soy de Paraguay. Me gusta la playa y la montaña. ¿Mm? Mira eso que es muy importante, ¿sí, muchachos? Acá abajo, en esta información acá. No puedo hablar paraguayi. Debe sonar como una I, siempre. Paraguay. No puedo hablar, sí, puedo hablar playa, pero no puedo hablar playa de montaña, ¿sí? Esta IE acá, que junta duas cosas, ¿sí? Essa IE que está juntando duas palavras, ella não pode sonar como uma D. Perfecto. Debe sonar siempre como una I. Entonces debemos hablar playa y montaña. Vamos a volver de nuevo a los ejemplos de arriba. Vamos a volver acá de nuevo. Mira, en los ejemplos. Perdón. Voy a borrar con la goma. Sí, solamente un momento. Solamente un momentito. Ahora acá. De nuevo los ejemplos, ¿sí? Yo soy de Paraguay. Mira, eu sou de Paraguai. Eu sou do Paraguai, perfeito? Eu sou de Paraguai. Percebam que o som do de, né, que é esse som que varia de la y no México, percebam que eu só apliquei o som nesse yo porque la y está começando essa palavra. Percebam isso. Essa variação só pode acontecer no início de uma palavra ou quando a palavra, né, la y aparece entre letras, como no caso da palavra aqui de baixo. Deixa eu botar o bolígrafo. Acá el bolígrafo de nuevo. Playa. Entonces, solo puedo hacer este sonido diferente que ocurre en México, ¿sí? Este sonido de la Y con sonido de D en el inicio, como en la palabra yo, y
Quando uma palavra, la Y, sí, está entre letras, como em la palavra playa. Perfeito? Então, pessoal, só posso usar essa variação na pronúncia para la Y, que acontece no México, com esse som de di, quando la Y está no início da palavra, como acontece na palavra yo, e quando la Y está entre letras, como acontece na palavra playa. Perfeito? Eu não posso aplicar esse som de di quando la Y está al final de uma palavra, como em la palavra soy, no puedo hablar soy. No puedo hablar, por ejemplo, paraguayi. Tengo que hablar soy y tengo que hablar Paraguay. Perfecto. Tampoco puedo hablar esta IE que está acá, sim, que junta duas coisas. Essa IE que está aí juntando duas coisas, né? Playa e montanha. Eu não posso falar la IE, neste caso, tampouco com sonido de di. Debo hablar com sonido de I. Me gusta la playa y montaña. Perfecto. Ahora vamos a mirar abajo. Otra variación, ¿sí? Esta es otra variación para la Y. Esta variación ocurre principalmente en Argentina y Paraguay, pero en otros países de Hispanoamérica como Venezuela, Bolivia, Perú, Chile, sí, Colombia, también Panamá, también puedes oír este sonido, ¿sí? Este sonido de la Y com o sonido do X do português. O sonido de la Y é como show, ¿sí? Quien habla con muchos argentinos, ¿sí? Sabes que los argentinos, a ellos les gusta hablar de esta manera, ¿sí? Entonces los argentinos prefieren hablar. Yo soy de Paraguay. Me gusta la playa en la montaña, ¿sí? Entonces mira, la misma regla que ocurre con la Y, con sonido de di, en México, va a ocurrir acá abajo com a Y com o sonido de la X del português, que ocorre na Argentina e Paraguai principalmente, sim? Então, pessoal, a mesma regra que acontece lá em cima que eu expliquei para vocês com la Y, com o som do di no México, vai acontecer aqui embaixo, nesse som de X, de la Y com o sonido de X, na Argentina e no Paraguai. O que acontece? Nesse caso aqui, é a mesma regrinha que eu expliquei lá em cima. Eu só posso utilizar la Y com o som do X, né, do português, quando la Y está no início de uma palavra, tá? Ela inicia uma palavra, ou quando la Y aparece entre letras, ok? Então, vamos voltar de novo aqui para os exemplos, aqui embaixo, ok? Yo soy de Paraguay. Me gusta la playa y la montaña. Perfeito? Deu para entender? Acho que sim, né, pessoal? Caso não tenha dado para entender perfeitamente, deixem aqui embaixo seus comentários que eu vou adorar responder para vocês. Agora vamos para a tão famosa pergunta de sempre, né? Qual é a forma mais correta? De novo a gente fala sobre isso e vamos seguir repetindo para sempre, hoje e sempre, né? Não existe uma forma errada nem uma forma certa. Todas essas formas de pronunciação são certas, né, perante a Real Academia Espanhola. A Real Academia Espanhola aceita essas variações na pronúncia dessa letra. É claro que a variação mais comum, aquela que é mais usual, aquela que você vai aprender mais nos cursos de idiomas, nas escolas, vai ser essa primeira variação aqui de cima, que é a variação de la IE com o sonido de I do português, que é a que acontece principalmente na Espanha. Não posso dizer que acontece em todo o território da Espanha, não posso dizer isso. Pode acontecer de ser diferente, mas principalmente na Espanha essa variação acontece. Então, essa variação de la IE com o som do I que acontece na Espanha é a mais usual. Emília, qual que você prefere? Eu prefiro essa da Espanha. Eu falo la IE com som de I. Por quê? Porque é mais fácil. Como assim? Você tá falando? É sim, é mais fácil. Por que é mais fácil? Porque a la IE permanece com o mesmo som sempre, no início, no final e entre palavras, sozinho. La IE vai ter sempre o mesmo som, vai ter o som do I. Então é muito mais fácil.
Se você escolher variação do México, você vai ter que se lembrar de que você vai ter que fazer essa mudança quando la y aparecer no final de uma palavra ou sozinha, juntando duas palavras. Então você vai ter que prestar atenção nisso. A mesma coisa acontece se você escolher o som, que é principalmente que nós mais ouvimos os argentinos usarem, né? Yo soy de Paraguai, você vai ter que entender essa variação aí e aplicar de uma forma correta. Você não pode falar soshi de Paraguachi. Não pode. Yo soy de Paraguai. Você vai ter que guardar isso. Então, eu deixo aí para você escolher a melhor maneira de você falar, ok? Besos, muchachos! Bueno, muchachos, no se olviden de poner su gusto, de suscribir en mi canal y de clicar en la capa de las notificaciones. Tampoco se olviden de estudiar mucho, de poner sus comentarios, ¿sí? Gracias, hasta luego, muchachos. Besos.